Kidam tang phai kuni ni phai ko da phoni we por phai trok ra chitim apor malom diput nurse colony rong mili arong amekar David rong pia hemalong amithang apai ki thiar ni mate kalitang ka bonti mung pia phan adona rap do an chingrum si kachikimo pon Kidam tang pharo krisir kebra plianing kan kalitang ka bonti mung pi amahang na taxi Kidam tang suri hinira kriner ke phai kuni cheklo ni phai inkora phoni arong chewoi juilo Bangsora ni aphan asomar lapen adona rabatum kaike aning ka chema thapona sonsi pining aning kan aphongta ingdeng plian ka chikimo jamek deng ponlo Karlitang ka bonti mong pikidam tang pharo krisir kebra isi aning kan Assam state along karbi soarluang bong ke chengsi songwe pen MLA anghoi ka chepati dun abang philo lapen thu pharo krisir kebra trok aning kan le thot sitami MLA MP anghoi kachepati dun abang philo ke hayang hoi chepalong dun de pusitami karbi soarlo atum aphan isi atowar kang puching abang lo pusi asopong David rongpi pen nang pachini dun 1944 aning kan selang molo and pinigen kan plian lang itong kami kangarni itong pini ciki mopon sa hemisi ni itong dondam do amin dapat itu dak cingrum si alang pang itu kemupon lo si dondam tentang humri lo alang asu teknologi alang dam lo si ason itu karbiang bongta 1991 aningkan alang election itu ceng lo apen independent thodun lo sila sopi ke karbipi tumta thurun bom lo asia kang pude kang lo MP ta tai thur lo MLA ta tai tham thur lo hai heder lo sita alang gol ni ke karbia khai pham karbipi tum phan tawar kang pude kang lo lan chu kang ve News report long sodaring ti Karbiang long live